Salun kepada semua saudara-saudari dalam Yesus Kudus. Hari ini adalah hari keempat kita untuk menterokai Matius bab 7 ayat 21 ke 27. Kebijaksanaan mereka yang mencari iman kuat dalam Kristus. Dalam masa yang sama kita akan menterokai bahagian 3 Hasniati dalam gandungan di bawah oleh John Wesley Khobar yang ke-33, yaitu khobar yang terakhir yang dikhobar oleh John Wesley untuk khotbah Tuhan kita di atas bukit. Mari kita datang untuk berdoa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami datang kepadamu dan ingin mengetahui kebenaran-Mu. Ampun dosa kami di mana kami sentiasa melupai sendiri begitu sombong, dan kami ingin mengakui kedosaan kami dan merendah hati di hadapan Tuhan. Dan kami tahu tanpa Yesus Kristus dan keselamatan Yesus Kristus dimati di atas salib, darah yang dicurahkan, tiada seorang boleh dibenarkan oleh Tuhan. Kami puji syukur atas anugerah dan karunia Tuhan. Dan semoga Roh Kudus bekerja di antara kami yang berkobar dan mendengar. Saya berdoa supaya Tuhan mengampuni dosa kami dengan kerja Roh Kudus. Hati kami disentuh. Bukan saja yang mendengar, tetapi yang berkobar. Disentuh oleh Roh Kudus. Supaya jiwa kami boleh berbuah buah Roh Kudus. Supaya jiwa kami menunjukkan kami memang seorang yang berdosa, tetapi sudah diselamatkan, sudah dipembaharui, sudah dikuduskan oleh Tuhan sendiri. Bukan sebab usaha kami, bukan sebab keupayaan diri, tetapi kesemua adalah kerja Tuhan dan puji atas anugerah Tuhan yang mengusahakan kami, yang memberi galakan kami untuk bekerja sama dengan karunia Tuhan. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, marilah kita sama-sama untuk mendengar akan firman Tuhan. Rujukan firman Tuhan yang kita akan rujuk adalah Matius bab 7 ayat 21 yang sampai ke 27. 21 sampai 27. Mari kita mendengar kitab suci. Bukan semua orang yang berkata kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan surga, tetapi hanya mereka yang melakukan kehendak Bapaku yang di surga. Pada hari itu, ramai akan berkata kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kamu telah mendapat dalam namaku, mengusir roh jahat dalam namamu, dan melakukan banyak mukjizat dalam namamu? Kemudian aku akan menyatakan kepada mereka, aku tidak pernah mengenal kamu, enyahlah dariku, hai kamu yang melakukan kejahatan. Oleh itu, sesiapa yang mendengar perkataanku ini dan melakukan dia seperti orang bijak yang membina rumahnya di atas batu, hujan turun, banjir datang, dan angin bertiup sedang menghempas rumah itu, tetapi rumah itu tidak roboh kerana dibina di atas batu. Saudara-saudari, Yesus kata, upama ini adalah untuk apa? Untuk menggambarkan kepentingan membina kehidupan kita di atas asas yang kukuh. Bukan dalam dasar yang lemah. Bukan dalam dasar yang boleh membolehkan rumah kamu runtuh, jiwa kamu runtuh. Orang yang bijak mendengar dan bertindak berdasarkan ajaran Tuhan adalah orang yang begitu hikmat sekali, yang begitu cerdik sekali, sebab menjadikan iman sebagai asas yang kuat. Ada orang yang tidak mau mendengar untuk mentutur kepada firman Tuhan, hanya mau mendengar sekadar sebagai satu hiburan untuk menyeronokkan perasaan akal yang banyak pengetahuan. Ini sangat bodoh dari segi Yesus, sebab mereka tidak tahu sebenarnya kenikmatan yang kamu mau dimati, nafsu yang jahat itu hanya seketika, hanya sementara. Saya berdoa supaya Tuhan menyentuh hati kita, membantu kita membuat satu keazaman, keputusan yang jauh daripada dosa. Apabila cabaran dan kesukaran datang, seperti hujan dan banjir dan angin kencang. Sebab kalau kamu benar-benar percaya Yesus, benar-benar mau menturut kepada firman Tuhan, kehidupan yang dibina di atas asas iman yang begitu tegur akan bertahan. Ini adalah peringatan bahwa mendengar saja tidak cukup. Ada orang yang pandai mendengar, mereka adalah pendengar yang paling pandai. Dan mereka mendengar pengkhotbah yang paling terkenal di dunia. Mereka sudah dengar evangelis peninjil yang paling terkenal. Mereka tidak menganggap kamu berkebar adalah apa. Tetapi saudara-saudari, biarlah kita tidak saja mendengar,
tetapi kita dengan hati yang takut akan Allah. Apabila kita mendengar, siapapun, kita mendengar, bukan saja mendengar saja. Kita mau mengamalkan apa yang kita boleh belajar. Kanak-kanak kalau berfirman kepada kamu, kalau apa yang dia cakap adalah betul, kita perlu amalkan. Kalau remaja boleh cakap sesuatu kepada kamu, kamu kata itu berselali dengan ajaran Yesus, kita perlu tutup. Saudara-saudari, masalah kita adalah kita sombong. Kalau orang yang lebih rendah daripada kamu, sama ada mereka ada lebih rendah pendidikan, pengetahuan, pengalaman, umur, ada kekayaan, ada nama, atau status sosial, mungkin kita tidak mau dengar. Yesus kata mendengar. Untuk orang Farisi, orang-orang yang tahu ahli darah mereka pandai bercakap, pandai berfirman, tidak dapat melakukan, masih mau dengar dan amalkan apa yang adalah bahagian dalam kebenaran. Kita perlu mengamalkan apa yang kita pelajari. Tindakan kita bukan hanya pengetahuan kita. Paulus kata pengetahuan itu boleh mensombongkan seseorang. Saudara-saudari, biarlah kita tentukan kekuatan kita dalam menghadapi ujian hidup. Yesus itu tidak mahu kita gagal dalam ujian. Yesus mahu kita melepasi, meluluskan dalam ujian dan meningkatkan jiwa kita. Rumah yang dipindah di atas batu melambang kehidupan yang berakar ubi dalam kebenaran dan kebijaksanaan ilahi. Ada kesedaran menurut kepada firman Tuhan dan berasa kesal kalau kita tidak menurut kepada firman Tuhan. Ada orang yang hilang hikmat Tuhan. Anggap sekarang janganlah percaya Yesus. Janganlah ikut Yesus. Sebab kalau saya ikut Yesus, kenikmatan nafsu jahat saya tidak boleh buang. Sayanglah kehidupan saya. Tetapi sebenarnya mereka yang mau mempoli kehidupan, hilanglah mereka punya kehidupan. Bagi mereka mau berkorban untuk kehidupan, demi Tuhan, saya tidak ada kenikmatan hiburan sedemikian. Sebenarnya kamu mempoli kehidupan yang sejati, yang sebenarnya membeli perketian, yang ada maksud untuk kegagalan. Saudara-saudari, tetapi setiap orang yang mendengar perkataanku dan tidak melakukannya, ya sama dengan orang yang bodoh. Mungkin perkataan bodoh itu tidak enak, tetapi ini adalah sebenar yang mendirikan rumahnya di atas pasir. Mana ada orang yang mendirikan rumah sendiri di pasir? Mana orang yang berfikir saya mau berdosa, mau dipotong diri, ambil pisau potong diri, sebab kita ada ubat. Saudara-saudari, orang yang rasional, orang yang munasabah, orang yang hikmat dan cerdik akan mencari satu jalan untuk diperkenan oleh Allah. Saudara-saudari, kita lihat orang yang bodoh, pembina yang bodoh. Mungkin saya dan kamu juga bodoh. Saudara-saudari, kalaulah saya dan kamu tidak menduru kepada firman Tuhan, adakala memang kita bodoh. Sebab adakala saya dan kamu mungkin kita juga berbuat salah. Kita tahu firman Tuhan sedemikian, tetapi kita tidak menduru kepadanya. Marilah kita sama-sama saya dan kamu kita taubat supaya kita mempunyai kehidupan yang penuh dengan kehikmatan dan kasih Yesus. Kita lihat dalam firman kata apa? Kemudian turunlah hujan dan datanglah banjir. Lalu angin melanda di rumah itu sehingga runtuhnya rumah itu dan hebatlah kerosakannya. Sayang sekali untuk orang yang bodoh, pembina yang bodoh. Saudara-saudara, asas di atas batu. Oleh itu binalah di atas batu. Dengan kasih karunia Tuhan. Kenallah diri anda sendiri. Sedari bahawa anda dilahir dalam dosa dan telah terus menambah dosa demi dosa sejak anda dapat membezakan baik dari jahat. Saudara-saudari, sejak kamu kecil kita sudah tahu kita banyak dosa. Tambah lagi dosa. Tambah lagi dosa. Menerima keadaan diri sendiri. Terima bahwa anda bersalah atas kematian yang kekal. Dan tinggallah sebarang harapan untuk menyelamatkan diri sendiri dengan cara sendiri. Tetapi biarlah kita hanya serah kepada Tuhan. Hanya menggunakan cara Tuhan. Inilah orang yang taubat. Orang yang benar-benar taubat. Biarlah harapan satu-satunya adalah untuk dibasuh dalam darahnya Yesus Kristus. Disuci oleh Roh Kudus. Melalui firman Tuhan. Melalui darah Yesus Kristus dan melalui kerja Roh Kudus. Hanya tiga boleh memperkuduskan jiwa kita. Yang telah menanggung segala dosa anda dalam tubuh Yesus Kristus di atas kayu salib. Jika anda tahu dia telah menghapuskan dosa-dosa anda, rendahkanlah diri. Anda lebih baik lagi di hadapannya. Dalam kesederhanaan berterusan akan keberkandungan kepada Kristus dan Kristus saja.
sepenuhnya kebenarannya untuk setiap memiliki orang. Perkataan perbuatan yang baik, mengetahui ketidakmampuan Anda sepenuhnya, total untuk melakukan apa-apa kebaikan, melainkan biar memelihara Anda setiap saat. Saudara-saudari dalam Kristus Yesus, marilah kita hanya bergantung kepada Kristus Yesus. Marilah kita hanya mencari Tuhan yang benar. Bukanlah Tuhan yang palsu. Bukanlah Tuhan yang kita lihat. Bukanlah Tuhan yang jahat. Bukanlah Tuhan yang tidak benar. Saudara-saudari, kita mesti mencari Tuhan. Segala menangislah untuk dosa-dosa Anda. Carilah Tuhan sehingga Dia mengubah kesedihan Anda menjadi sukacita. Bahkan kemudian menangislah bersama mereka yang menangis. Dan untuk mereka yang bahkan tidak menangis untuk diri mereka sendiri. Kalau mereka tidak menangis, tidak perlu nangis untuk mereka. Sebab mereka juga berdosa sejak mereka dilahirkan. Dan dosa tanpa dosa. Sekarang menangislah untuk dosa-dosa Anda. Dan carilah Tuhan sehingga Tuhan mengubah kesedihan Anda menjadi sukacita. Sebab Tuhan akan menghibur kamu. Tuhan akan memaafkan kamu. Tuhan akan mengkurniai keupayaan kepada kamu supaya kamu terus iman, taubat, kasih dan harapan dalam Yesus. Saudara-saudari, kita juga perlu menjangkau mereka yang tidak menangis sebab mereka ada salah faham. Bertabun untuk kemanusiaan. Kita lihat bukan saja dosa manusia ada, juga penderitaan kemanusiaan. Kita lihat ada berlakulah peperangan, berlakulah kesesaan, berlakulah sesuatu yang jaring, yang kejam oleh orang-orang yang tidak ada kemanusiaan, melihat di hadapan mata dan lautan keabadian yang luas tanpa akhir, lautan yang telah menerang jutaan dan menunggu untuk mengharap mereka yang masih ada. Masih ada orang dia menuju ke keruntuhan, kebinasaan. Kita perlu berdoa. Bangkitlah kita untuk berdoa untuk mereka. Bangkitlah untuk berinjil kepada mereka. Rumah abadi Tuhan di surga. Di halal rumah abadi Tuhan di surga. Tempat yang penuh kemuliaan dan keindahan yang tidak terhingga. Menggambarkan keagungan dan keabadian Tuhan. Neraka dan kemusnahan. Dan kemudian lihatlah neraka dan kemusnahan tanpa jalan keluar. Gambaran yang mengkelitkan tentang akibat dosa dan kehidupan tanpa Tuhan. Melalui ini fahamilah kepentingan setiap saat yang berlalu, yang muncul untuk sesaat dan kemudian lenyap selamanya. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, marilah kita percaya. Kita ada iman dalam Yesus. Kalau tidak, jiwa kita akan kebinasaan. Kita hanya mentumpu perhatian kepada Yesus dan Yesus Kristus saja. Keseluruhan dan kelembutan. Tambahkan kelembutan dan kebijaksanaan kepada keseluruhan Anda. Pegang badangan yang seimbang. Tak ada semua emosi. Temutan berkaitan dengan kemarahan, kesedihan, dan ketakutan. Ada kala ada orang memalahkan kamu, membuat bangkitkan kamu marah. Kita perlu berdoa supaya masih lemah lembut. Ada orang yang menyedihkan kamu sampai kamu putus asa. Kita perlu berdoa supaya kesedihan adalah sedih untuk dosa dan juga kesusahan orang lain. Dan janganlah kita takut, hanya takut dan kita hendak cabut diri, tetapi kita takut akan Allah. Semoga emosi kita diperkuduskan oleh Tuhan. Saudara-saudari berserah dengan tenang kepada apa saja yang menjadi kehendak Tuhan. Belajarilah untuk berpuas hati dalam setiap keadaan yang Anda dapati Anda berada. Saudara, kita sukacita sebab apa yang Tuhan kasih kepada kita adalah yang paling baik. Walaupun kita tidak berasai pada masa ketika itu. Tetapi selepas kita merenungi, kita mendapati semua kesusahan, semua cabaran, semua kerumitan adalah baik untuk menguji, untuk melatih kamu lebih tulus, lebih berpusat, lebih suci terhadap Tuhan. Bersikap lemah lembut terhadap semua orang. Terutama terhadap mereka yang tidak tahu berterima kasih dan jahat. Jaga diri Anda bukan saja daripada ungkapan kemarahan luaran seperti memanggil orang lain lakar atau bodoh, tetapi juga daripada sebaran perasaan dalaman yang bertentangan dengan kasih, walaupun ia tidak melampaui hati Anda. Saudara-saudari mungkin susah untuk sebagai manusia. Orang tendang kamu, kamu kasih dia. Orang bunuh kamu istri, bunuh kamu punya anak, bunuh kamu budak orang yang kasih, kamu masih maafkan dia. Saudara-saudara, ini bukan satu karakter yang kita boleh.
tetapi karakter ilahi boleh dikurniai kepada kamu. Kasih Tuhan boleh dikanui kepada kamu. Kasih daripada atas boleh kurniai kepada kamu. Sekiranya kamu berserah diri kepada Tuhan dan berenung akan Yesus Kristus. Kemarahan terhadap dosa. Marah terhadap dosa sebagai suatu pelanggaran terhadap Tuhan. Kalau kamu marah dosa, maksudnya kamu marah. Kamu tidak mau, tidak suka akan dosa. Tetapi teruslah mengasihi orang yang berdosa. Sama seperti Tuhan kita. Yang memandang orang-orang Farisi dengan kemarahan. Namun bertukar cita atas kegerasan hati mereka. Dia bersedih atas orang-orang berdosa. Menyayangi orang yang berdosa. Namun marah terhadap dosa. Oleh itu marah tetapi jangan membuat dosa. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita sebagai pengikut Yesus, marilah kita ada satu keinginan untuk kehidupan yang kekal. Lapar dan dahaga untuk kehidupan yang kekal. Sekarang lapar dan dahaga bukan untuk makanan yang binasa, tetapi untuk yang bertahan sampai hidup yang kekal. Letakkan nilai yang sedikit pada dunia, kekayaan, kehormatannya dan kesenangannya. Apa arti untuk kamu? Itu hanya sedekah, seketika, sementara. Biar kita lapar dan dahaga terhadap perkara kehidupan yang kekal. Saudara-saudara menghargai sesuatu yang kekal. Letakkan nilai sedikit pada dunia, kekayaan, kehormatan dan kesenangan. Apa arti untuk kamu? Hanya untuk seketika. Saudara-saudara, yang penting kita mengejar Tuhan. Kita mencari Tuhan. Kita mengikuti Tuhan. Kita mau mengikut Tuhan. Biarlah orang mati mengkuburkan orang mati mereka. Tetapi Anda mengejar image Tuhan. Kita dicipta dengan image Tuhan. Kita perlu mempelajari Yesus. Semoga keilahian, sifat keilahian itu dikongsi kepada kita. Kasih, suci, keadilan, belas kasihan dan sebagainya. Jangan pandang dahaga suci itu. Jika ia telah timbul dalam diri Anda dengan apa yang dipanggil oleh setengah sebagai agama, rutin dan bentuk kosong yang membosankan, yang masih membiarkan hati berpegang kepada dunia. Biarlah kita taubat. Janganlah kita iman hanya bentuk rutin, kosong saja. Tetapi marilah kita mencari Tuhan dengan hati yang kesalehan, yang sejati. Biarkan hanya kesalehan sejati memuaskan Anda. Iman yang hidup dan dipenuhi dengan Roh Kudus. Kehidupan yang berdiam dalam Tuhan dan Tuhan berdiam dalam Anda. Dan kamu kata sekarang bukan sendiri hidup, tetapi Yesus Kristus yang hidup dalam jiwa saya. Saya menjadi penghuni kekekalan, memasuki di balik tabir. Melalui darah Yesus, kita boleh masuk ke dalam kerajaan surga. Bukan sebab usaha, bukan kebaikan diri, bukan kepandaian dan kecerdasan diri, tetapi semua sebab Yesus Kristus dan salib Yesus, di mana Yesus mencurahkan darah dari salib. Duduk bersamanya di tempat-tempat surgawi. Saudara-saudari, semoga kamu mengejar Tuhan, mencari kesalehan yang sejati. Biarlah kita datang untuk berdoa. Tuhan, kami amat memerlukan Tuhan yang bekerja di antara hati yang berkobar dan mendengar. Sebab kami memerlukan Tuhan untuk memperbarui jiwa kami. Supaya kami akan mengejar Tuhan, mencari kesalehan yang sejati. Dan kami tahu diri sendiri tiada dapat buat apa. Tetapi kalau Tuhan bekerja di jiwa kami akan diperbarui. Kami akan dibeli untuk hidup untuk selama-lamanya. Dan kami akan berbahagia untuk selama-lamanya. Dan sukacita yang tidak akan kesal. Oh Tuhan, bantulah yang berkorban dan mendengar. Semua diselamat oleh Yesus. Semua yang boleh diperkuduskan dan digunakan supaya kami boleh menjadi saudara berkat untuk lebih banyak orang. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkatimu dan sekeluarga, dan kita jumpa lagi.